racimo a lo que no me agrada y me sorprende ver cómo por la madrugada la muerte nada sobre los ríos de almas desorientadas. Todo es culpa, dicen que de la televisión, el gobierno, la revolución, la policía o el ladrón, el internet o esta canción. La culpa no es del corazón. Después de todo, culpar al medio es la mejor solución en estos tiempos donde ya no importa el sentimiento sino el sueldo, popularidad y demás vanidades. Bienvenidos al mundo donde mejor estar muerto para que aprecien o recuerden tus habilidades. Y qué más da, sigo aquí con túneles y pobreza, tatuajes y el doping por el que me rebota tu empresa, porque aprendí que la verdadera riqueza está en ser feliz y no en llevar caviar a la mesa, en alzarte por lo que expresas, en nunca sentir vergüenza por decir lo que tú piensas o por luchar por quien tú eres. Porque cuando luchas por las cosas que de verdad tú quieres, los comentarios de terceros son los menos que te interesan. Este es otro tema de ese que va en contra del tabú, en pro de la actitud de luchar por quien eres tú, de no seguir las masas, tampoco la multitud, porque lo sucio de un alma no la puede tapar ni un flúor ni una bata. Por eso soy feliz con franelillas pirata, con el corazón de oro y las prendas más baratas, en busca de los cobres que la gente llama plata, que vuelven de diamante hasta una moral de hojalata. Y esta canción más que básica lleva la iniciativa de enseñarte lo sencilla que puede ser la vida, y que tú eres el único que se la complica llevando la naturaleza de forma invertida. Y esta canción más que básica lleva la iniciativa de enseñarte a pensar de forma próspera y positiva, de que hay que vivir feliz, no hay que vender la vida por ver al final de mes papeles de Simón Bolívar. Que la meta es ser inmortal, no rico, y por eso recalco que la gratitud de un abrazo no vale ni un cheque en blanco, que el amor no lo pasa por la frontera a los narcos, y que el espíritu viaja más lejos que cualquier tipo de barco, avión o nave espacial. Solo aférrate a la fe y a la moral, depréndete un momento de lo material, chequea por un segundo el panorama espiritual y ahora vacila el paisaje que no dan visa ni Mastercard. Porque el viaje a tu interior tiene detector de metales, de cosas que no compras en los centros comerciales, hogares, además de teléfonos celulares, por la que el humano vendió sus principios fundamentales, como la bendición a quien te regaló los pañales, al que te enseñó que tienes par de genitales, a los que sin un medio en el bolsillo parten las instrumentales, y hasta la que barre, porque mientras no sea robando, vale. ¡Váyalo! ¡Mira! ¡Váyalo con un puño arriba! ¡Un puño arriba ahí! ¡Echan a cachino! ¡No, ya va! ¡Todavía no, mano! Bueno, y con esto termino aquí para darle pase a mi convivecu que viene de Barquisimeto. No me baso en contenidos de moda para la gente, todo encanta ni consciente, solamente rap competente. Son alaridos atormentados del alma de un ser viviente que canta solo lo que siente y que de nadie está pendiente. Digo las cosas de frente, no me guardo nada en la mente ya que soy poco paciente. Y pienso que pensar solamente lo conveniente es carencia de seriedad o falta de dedos de frente. Y quizás esté equivocado en cualquiera de mis versos, pero cada flow es un mundo y el mío es un universo. Con casi nadie converso, ya que es difícil que entiendan la manera de pensar y las cosas en las que pienso. Yo sé que el camino es denso, como la ignorancia humana que podría dejar sin agua, inclusive el mar más extenso. Escribe lo que les da fama, más no lo que les da la gana, ya que así van a llegar las groupies, el real en exceso. Autotune de aderezo, en un tema que hable de sexo, pensando que las montañas divisas van en progreso, pero lo más triste de eso es que tienen los bolsillos gruesos, y por cada libra de lana tu mente baja de peso. Y dime, ¿de qué vale eso? Tener plata y no tener sesos. Aprende de Bolívar, que murió pobre por el progreso. Aquí no valen gradas ni putas que lancen besos. Esto es rap, el que rapea es el único que va en ascenso. Estoy consciente de lo que he escrito, ya casi ni me compito. Si complico, no me compito. Yo mito cualquier adversario, lanzo balas de grafito que caen como granizo en un nivel infinito de uso del vocabulario. Yo canto más no recito y no recito la ansiedad de conectarme con el micro para promulgar buen rap, escribir mi nivel con líricas en cantidad, pero sacarle el dedo medio a la maldita sociedad que hoy en día solo observa lo que le conviene, el antidoping de la hierba, cuántos tatuajes tienes, la ropa solo te cubre pero no te sostiene, son tus dedos los que escriben hasta que tú te frenes. El rap no viene en los genes, solo es como la experiencia, los frutos solo se obtienen con esmero y mucha paciencia por ser afrodescendiente. No tienes blanco los dientes y el principio de ignorancia se llama vivir de apariencia. Ya basta siempre lo mismo de ser una copia fiel. El rango está en la calle, está en bolígrafo y papel. No diga lo que le conviene, el rango está en el ADN y el nivel que se contiene no está en el color de piel. Ya que amarillezco, pinto casi casi como un canario, pero al igual que usted yo también me desplazo por un barrio donde a veces pega peste y no se la quiera dar de gato por gastar la plata en trapo, ya que a la final del acto Piolín se burló de Silvestre. Yo me dirijo hacia el este y no busco una fortuna. Si por el norte sale el sol entonces encontraré la luz. Y es que no busco ser diferente, pero no hay manera alguna de que la parta como Chani. Esa es mi gran fortuna, tener un ideal igual al de